Sadari on hita minggu na paduahon dob Epipanias, ambilan ibuat humbani Jesaya 62 ayat 1 das hubani 5. Model ibadahta ai ma model E berbahasa Simalungun. Topik mingguan, bangsa-bangsa mangidah hasintongan ampa hamuliaon ni Jahowa. Ase boi tertib acaranta, ipangindohon hanami hubani hita haganupan, ase segala bentuk alat komunikasi boi inonaktifhon. Sonari, ibere hanami ma panorang hubanta untuk bersaat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Pasirsir hita dodingta, mandoding ma hita marhitei doding Haleluya nomor 414 ayat 1 das hubani ayat 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do Raja, marpakeian hamuliaon do Ia. Marpakeian anjaha margondithon hagogohon do Jahowa. Tongon, ipajonam do dunia on, seng anjai dugur. Totap do paratasmu humbani na basa ia. Humbani mula ni mulani domma do Ham. Marbanggal do bah Ham Jahowa. Malim do partosong ni bah, doras tumang do parhasakni. Gogohan marimbang parhasak ni bah marbanggal. Gogohan marimbang parjumbang ni laut. Lobih markuasa nan do Jahowa i nagori atas. Hasaksianmu tongon do hatengeron. Hapansingon do na patut bani rumahni. Ham Jahowa ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa, Naibata janah Bapanami na i nagori atas, humbani na basaia ni na basaia do Ham, janah ronsi sadokah ni dokahni do paratasMu. Ipuji hanami do Ham, halani itompa janah ipajonam Ham do dunia on gabe ianannami. Itompa Ham do hanami marpangidah, marpanangar, marpanganggo, marpangahap, pakon marpandei. Ibere Ham do uhur pakon pingkiran bennami, janah ipaturei-turei Ham do in ronsi nuan. Iondingi Ham do hanami humbani parmaraan. Haganupan in, sedo halani dear ni gabenami, barang na nidilo ni tuahnami, tapi halani dear ni layakMu pakon kuasaMu do in bennami. Ajari Ham ma hanami, ase ipakei hanami kuasa na hun Bamu, ase italuhon hanami sagala kuasa pakon rosuh ni dunia on, na manirang hanami hun Bamu. Ipuji hanami ma Ham sonari, patar, haduan, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita marhitei doding Haleluya nomor 149, ayat 1 das hubani ayat 2. sada jongjong. Martonggo ma hita, mansompotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur, roh do hanami hu Bamu, mansompotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai, patut do hanami hona uhumanMu. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bennami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami, pajongjongkon hasintongan pakon habonaronMu, janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Buei nan do ipakei hanami panorang, mamingkirhon dirinami sandiri, marimbang mamingkirhon na hinarosuhkon ni uhurMu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bennami. Sonari, iboan hanami do haganup dosanami hu lobeiMu, irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabaionMu, ase boi hanami mandalankon hataMu, janah bere Ham ma TonduyMu, laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bennami. Tangar anjaha haporsan. Tangar hita ma hata ni Naibata, ai ma na tarsurat bani Johannes bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 11, sonon ma ihatahon. Jesus bani pesta parunjukkon na i huta Kana. Anjaha bani ari patoluhon, adong ma na marunjuk i huta Kana, na i nagori Galilea, anjaha ijai do inang ni Jesus. Jesus pe ampa susianni ai iontang do bani pesta ai. Jadi, dob hurangan anggur sidea, ihatahon inang ni Jesus ma hubani, seng dong be anggur ni sidea. Jadi, nini Jesus ma hubani, aha urusanmu bangku, inang? Seng roh ope panorangku. Nini inangni ai ma hubani siparugas ai, barang aha ihatahon bani nasiam, bahen nasiam ma. Mangihutkon adat parburihan ni halak Jahudi, adong do ijai onom gusi siat dua ronsi tolu bat. Sada bat ai ma 40 liter. Ihatahon Jesus ma hubani sidea, goki nasiam ma gusi in bani bah. Jadi gok tumang ma ibahen sidea. Dob ai, nini ma hubani sidea, tahui nasiam ma hunjin, anjaha boan nasiam ma hubani kopala ni pesta on. Jadi iboan sidea ma. Dob idai kopala ni pesta ai bah na dob sili gabe anggur ai, seng ibotoh hunja harohanni ai, pitah siparugas na manahui ai do hansa mambotoh ai, idilo ma siparunjuk ai. Anjaha nini ma hubani, haganup halak mambere parlobei anggur sidearan, dob bosur pe, ase ibere tar na hurang daini. Tapi anggo ham, isimpan ham do anggur sidearan ronsi sonari. Ase ai ma tanda na parlobei, na binahen ni Jesus i huta Kana, na i Galilea, laho patalar hasangaponni, gabe porsaya ma susianni bani. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 458 ayat 1 das hubani ayat 2. jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada, in do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun gori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang. Ijai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah dokah. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Paima mandoding hita, sonari panorang persembahan pujian humbani sintua. Sonari ibere hanami panorang hubani PMJ. Horas ma, diatei tupa bani Tuhan, sonari das ma hita bani pelantikan pengurus seksi Bapa pakon seksi Inang periode 2025 das hubani 2030. Kuria na hinaholongan, iadongkon hita ma pelantikan pengurus seksi Bapa GKPS Harapan Indah masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Ase nasiam na dob tarpilih, iontang hanami ma nasiam na sihol ilantik ase maju hu lobei on. Ketua, sekretaris, ketua, wakil. Mandoding ma hita. Mandoding hita marhitei doding Haleluya nomor 141 ayat 1 das hubani ayat 2. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, panondang ampa simada hasintongan. Ham do na manotapkon juak-juakmu marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriamu. Togu-togu janah bobai Ham ma hanami on, na jongjong nuan i lobeimu pakon kuriamu, na dob tarpilih gabe pengurus seksi Bapa GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025-2030. Bere Ham ma hauhuron na humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobashon horjamu i tongah-tongah ni GKPS. Balosi Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Nasiam hasoman saporsayaon, dalam rangka mendalankon pakon meningkatkan tugas pandiloon ampa suruhan gereja, ibentuk GKPS do persekutuan kategorial na igoran seksi-seksi. Marhitei seksi iarapkon do boi lebih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS, ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon sonai age pargoluhan siganup ari. Romban hubani hata ni Tuhan, ase boi lobih torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus seksi lingkung jemaat. Janah iaturhon do homa masa pelayanan ni pengurus seksi-seksi GKPS. Domu hujai, jongjong do nuan ijon sidea na dob terpilih gabe pengurus seksi Bapa GKPS Harapan Indah masa pelayanan 2025 das hubani 2030, laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab domu hubani aturan-peraturan ni GKPS pasal ai. Nasiam na dob terpilih gabe pengurus seksi Bapa GKPS Harapan Indah masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Naibata do na mamilih anjaha manotapkon nasiam gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuria in. Halani ai, hubani simada kuria in do nasiam parlobei martanggung jawab bani pelaksanaan ni horja nasiam. Hubani pimpinan majelis jemaat do nasiam bertanggung jawab. Bani pelaksanaan ni horja nasiam ai, ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na iondoskon bani nasiam sadari on. Sai usahahon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhon ni sidea na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma nasiam bani horja na niondoskon hubani nasiam. Halani ai parlahouhon nasiam ma na talup songon sahalak pambobai na tongtong, marparguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam be. Mandoding ma hita. Mandoding hita marhitei doding Haleluya nomor 503 ayat 2. Sonari mambasahon SK ni sidea ma hita. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah nomor 03 garis miring huruf SK garis miring huruf A strip 1.3 strip 7 Romawi garis miring 1 Romawi garis miring 2025 tentang pengangkatan pengurus seksi Bapa Jemaat GKPS Harapan Indah. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah menimbang: 1. Tata Gereja GKPS. Kedua, Tata Kerja Seksi Bapa pasal 109 dan pasal 10 periodisasi pengurusan Seksi Bapa. Tiga, bahwa telah selesainya masa kerja kepengurusan Seksi Bapa Jemaat GKPS Harapan Indah periode tahun 2020 sampai dengan 2025. Mengingat keputusan pimpinan Sinode GKPS nomor 411 garis miring huruf SK strip angka 1 strip PS garis miring 2024 tentang petunjuk pelaksanaan juklak periodisasi di GKPS masa pelayanan tahun 2025 sampai dengan tahun 2030. Memperhatikan hasil rapat anggota Seksi Bapa dan pemilihan pengurus Seksi Bapa Jemaat GKPS Harapan Indah untuk periode 2025 sampai dengan 2030 yang dilaksanakan pada tanggal 12 Januari 2025. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat nama-nama sebagai berikut sebagai pengurus Seksi Bapa periode tahun 2025-2030. Pertama, Arion Eodia Saragi sebagai ketua. Kedua, Herdiwanto Saragi sebagai wakil ketua. Ketiga, Jai Sartoni Purba sebagai sekretaris. Keempat, Raja Leo Walman Girsang sebagai wakil sekretaris. Kelima, Renol Budaya Saragi sebagai bendahara. Kedua, masa tugas pengurus seksi Bapa berlaku sampai dengan 19 Januari 2030. Ketiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan oleh pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah. Ditetapkan di Harapan Indah Bekasi pada tanggal 19 Januari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah, Sintua Ricardo Purba, Ketua atau Pengantar Jemaat, Sintua Hamonangan Purba, Sekretaris Jemaat. Sonari lantikon ma nasiam i tongah-tongah ni kuria in, pakon tarlobih i lobei-lobei ni Naibata. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sadari on Minggu 2 dob Epipanias, tanggal 19 Januari 25, na ilantik ma nasiam gabe pengurus seksi Bapa GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Tuhan ma na ibahen na mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranni. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, bagas goran ni Jesus Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon hanami hubamu, halani idop ni uhur pakon holongmu, na tongtong marmudu-mudu kuriamu, marhitei horja ni juak-juakmu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuriamu, gabe pengurus seksi Bapa GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhurmu, holong pakon pasu-pasumu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir, marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriamu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap, janah marmulia goranmu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Ase nasiam boi mandompakkon kuria. Hita haganupan nasiam hasoman saporsayaon ni kuria on. On ma sidea pengurus seksi Bapa GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Ase urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion in marhitei tonggo pakon pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Sonari na ondoskon ma SK bani sidea. Dear sonari masuk ma hita hubani pelantikan pengurus seksi inang i kurianta on. Kuria na hinaholongan, sonari on pe iadongkon hita do pelantikan pengurus seksi inang GKPS Harapan Indah masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Ase iontang hanami nasiam na sihol ilantik, ase maju ma hu lobei nasiam. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 141, ayat 1 das hubani ayat 2. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata panondang ampa simada hasintongan. Ham do na manotapkon juak-juakmu marhorja bani bagei ni horja pangidangion ni kuriamu. Togu-togu janah bobai Ham ma hasomannami on, na jongjong nuan i lobeimu pakon kuriamu, na dob terpilih gabe pengurus seksi inang GKPS Harapan Indah masa pelayanan 2025-2030. Bere Ham ma hauhuron na humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjamu i tonga-tonga ni GKPS. Balosi Ham ma tonggonami on ibagas Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Nasiam hasoman saporsayaon. Dalam rangka mandalankon pakon meningkatkan tugas pandiloon ampa suruhan gereja, ibentuk GKPS do persekutuan kategorial na igoran seksi-seksi. Marhite seksi inang on iarapkon do boi lobih khusus ipikirhon dalan pamajuon pagori ni kuria GKPS, ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon sonai age pargoluhan siganup ari. Romban hubani hata ni Tuhan, ase boi lobih torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus seksi inang GKPS Harapan Indah, janah iaturhon do homa masa pelayanan nasiam pengurus seksi GKPS, dong hujai, jongjong do nuan ijon nasiam na dob tarpilih gabe pengurus seksi inang GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030, laho manjalo tugas, wewenang, pakon tanggung jawab domu hubani aturan peraturan ni GKPS pasal ai. Nasiam na dob tarpilih gabe pengurus seksi inang GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025-2030. Naibata do na mamilih anjaha na manotapkon nasiam gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuria i. Halani ai, hubani simada kuria in do parlobei nasiam bertanggung jawab. Bani pelaksanaan horja nasiam, hubani pimpinan Majelis Jemaat Kuria GKPS Harapan Indah do nasiam bertanggung jawab. Tiba rapat seksi inang jemaat, ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Iusahahon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria in na niondoskon hubani nasiam. Ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion Tuhan Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh ni hakristenon bani pargoluhon ni sidea, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma nasiam bani horja na niondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahouhon nasiam ma na talup songon sahalak pambobai na tongtong marparguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam be. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 503 ayat 2. sekjen SK ni sidea. Surat keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah nomor 04 garis miring huruf SK garis miring A strip 1.3 strip 7 Romawi strip 1 Romawi strip 2025 tentang pengangkatan pengurus seksi inang Jemaat GKPS Harapan Indah. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah menimbang: 1. Tata Gereja GKPS, 2. Tata Kerja Seksi Inang pasal 09 dan pasal 10 mengenai periodisasi pengurus seksi inang. 3. Bahwa telah selesainya masa kerja kepengurusan seksi inang Jemaat GKPS Harapan Indah periode tahun 2020 sampai dengan 2025. Mengingat keputusan pimpinan Sinode GKPS nomor 411 garis miring SK strip 1 strip PS garis miring 2024 tentang petunjuk pelaksanaan juklak periodisasi di GKPS masa pelayanan tahun 2025 sampai dengan 2030. Memperhatikan hasil rapat anggota seksi inang dan pemilihan pengurus seksi inang Jemaat GKPS Harapan Indah untuk periode 2025 sampai dengan 2030 yang dilaksanakan pada tanggal 12 Januari 2025. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat nama-nama sebagai berikut sebagai pengurus seksi inang periode tahun 2025 sampai dengan 2030. 1. Epi Darni Turnip sebagai ketua. 2. Rohma Sari Purba sebagai wakil ketua. 3. Dinaria Turnip sebagai sekretaris. 4. Lasmauli Situmorang sebagai wakil sekretaris. 5. Suherni Pasaribu sebagai bendahara. 6. Samas Asriani Nurdeli Silangit sebagai anggota. Kedua, masa tugas pengurus seksi inang berlaku sampai dengan 19 Januari 2030. Ketiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan oleh pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah. Ditetapkan di Harapan Indah Bekasi pada tanggal 19 Januari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah, Sintua Ricardo Purba, Ketua Pengantar Jemaat, Sintua Hamonangan Purba, Sekretaris Jemaat. Lantikon ma nasiam i lobei-lobei ni Naibata pakon i lobei-lobei ni kuria ni Tuhanta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sadari on, Minggu kedua dob Epipanias, tanggal 19 Januari 25. Nalantik ma nasiam gabe pengurus seksi inang GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Tuhan Naibata ma na mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in, bahen hasangapon ni goranni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon nami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do nuan sidea on, na jongjong nuan, na dob ipabangkit kuria-Mu, gabe pengurus seksi inang GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasu-Mu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan, na madear dompak Ham, dompak kuria-Mu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap, janah marmulia goran-Mu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Sonari manghadap kuria ma nasiam. Hita haganupan, nasiam hasoman saporsayaon ni kuria on. On ma sidea pengurus seksi inang GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Urupi hita, janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangionni marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan, pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Sonari na padas ma SK bani sidea. Sonari ibere hanami panorang hubani pengurus seksi bapa na baru ilantik untuk padaskon persembahan pujian, langsung ilanjutkon holi hubani pengurus seksi inang na baru ilantik ase padaskon persembahan pujian. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 383 ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu, Bapa. Mu na banggal, boi mardalan sadari on, ai ma ibadah Minggu GKPS Harapan Indah, ibagas na dear. Mangelek hanami hu Bamu, Bapa, ase ibadah nami on, awal, partongahon das hubani ujungni, mardalan ibagas na dear. Bapa i surga, on ma tonggo elek nami hu Bamu, Bapa. Ai ma tonggo pangapithon hu Bamu, Bapa. Martonggo hanami, Bapa, bani pengurus seksi, ai ma bani seksi bapa pakon seksi inang na dob ilantik sadari on, ai ma Minggu tanggal 19 Januari 2025. Dear do mardalan pelantikan sadari on, Bapa, na ibobahon PMJ nami. Bapa i surga, ase haganup seksi na dob ilantik, ai ma seksi bapa pakon seksi inang, ase martoruh ni uhur ibagas horja pangadingion i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Harapan Indah. Buei program na laho ibahen sidea, Bapa, ase program na laho sibahen sidea, Bapa, ase boi ihorjahon sidea i tongah-tongah ni kuriamu sesuai humbani harosuh ni uhurmu, Bapa. Martonggo homa hanami Bapa, ai ma bani pelunasan hutang gereja nami GKPS Harapan Indah. Buei dope utang nami Bapa, martonggo mangelek hanami hu Bamu ibagas toru ni uhur, ase pelunasan hutang gereja nami boi ilunasi hanami ibagas Ham Bapa. Marhorja ma Ham i tonga-tonga ni kuria GKPS Harapan Indah, sonai homa bani panitia pembangunan GKPS Harapan Indah Bapa. Porsaya do hanami Bapa, buei dalan na laho sibahenon nami Bapa, sai Ham ma tongtong na mamasu-masu Bapa. Bapa i surga, martonggo homa hanami bani haganup kuriamu GKPS Harapan Indah. Sai bere Ham pasu-pasu Bapa, baik bani pakorjaan, ibagas keluarga pakon rumah tangga Bapa. Buei ope na laho sidalankonon GKPS Harapan Indah hubani kuriamu. Sai marpasu-pasu ma Ham Bapa hubani kuria GKPS Harapan Indah. Atap adong Bapa kuriamu na ibagas pergumulan Bapa, sai mangelek ma hanami hu Bamu, ase bere Ham Bapa pasu-pasumu, bere Ham dalan hubani kuriamu, ase torsa ganup Bapa ibagas Ham. Bapa i surga, martonggo homa hanami hubani haganup niombah ni kuriamu GKPS Harapan Indah. Sonai homa na ibagas haetekon Bapa, sai pasu-pasu Ham ma ibagas pertumbuhan ni sidea, ase ganjang sidea Bapa ibagas Ham, martumbuh sidea, sehat sidea ibagas Ham Bapa. Sonai homa hubani orang tua ni sidea na mengurus, na mendidik, pabanggalhon Bapa. Pasu-pasu Ham orang tua ni sidea GKPS Harapan Indah bani kuriamu Bapa. Sonai homa na ibagas parsikolaan Bapa, baik SD, SMP, SMA pakon perkuliahan Bapa. Sai bere Ham hikmat hapintaron Bapa hubani niombahmu haganup na ibagas parsikolaan, ase sidea boi mencapai cita-cita ni sidea Bapa, janah berhasil sidea Bapa. Bapa i sorga, martonggo homa hanami hubani na maposo na dob horja. Tarima kasih hatahon hanami Bapa, ase dear pakorjaan ni sidea, ija pe sidea marhorja Bapa. Sonai homa hubani na maposo, na lape dapaton jodoh Bapa. Sai bere Ham ma jodoh na terbaik hubani haganup na maposo nami, na sesuai humbani harosuh ni uhurmu Bapa. Bapa i sorga, martonggo homa hanami hubani PMJ nami Bapa. Ase sada uhur ni sidea Bapa, ai ma na laho memimpin GKPS Harapan Indah bani kuriamu Bapa. Sada uhur ni sidea ibagas Ham Bapa. Bapa i sorga, martonggo homa hanami hubani haganup majelis na adong i GKPS Harapan Indah, baik ma i sintua pakon syamas Bapa. Ase hanami sebagai pelayanmu i tongah-tongah ni kuriamu, boi hanami melayani jemaatmu ibagas toru ni uhur, sada uhur nami i tongah-tongah ni kuriamu Bapa. Bapa i surga, martonggo homa hanami hubani full timer nami Bapa. Martonggo hanami hubani Bapa Pendeta Richard Siboro Bapa, pakon keluarga. Pasu-pasu Ham Bapa on pakon inang sonai homa niombah, ase dear pelayanan ni Bapa Pendeta on Bapa. Pasu-pasu Ham, jenges pelayananni i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Harapan Indah, sonai homa Resort Cempaka Putih. Martonggo homa hanami hubani Bapa Pendeta Raja pakon inang. Sai Ham ma tongtong na mamasu-masu pelayan ni Bapa on pakon inang, ase lambin marbanggal harajaonmu i tongah-tongah ni kuriamu Bapa. Bapa i surga, martonggo homa hanami hubani inang Bipo pakon keluarga Bapa. Ase inang Bipo pakon keluarga ipasu-pasu Ham, bani keluarga, bani pelayan ni inang Bipo i tongah-tongah keluarga, sonai homa i tongah-tongah jemaatmu Bapa. Bapa i surga, martonggo homa hanami bani haganup lansia na adong i GKPS Harapan Indah Bapa. Sai Ham ma na mambere umur ganjang Bapa, sehat sidea Bapa, na laho mandalani ari-ari ni goluh ni sidea bani hatuaon ni sidea. Sonai homa bani orang tua nami na adong i huta ija pe Bapa, bere Ham hasehaton, bere Ham ganjang ni umur Bapa. Bapa i surga, martonggo homa hanami hubani inang Naomi na adong i GKPS GKPS Harapan Indah Bapa. Bere Ham hikmat na humbamu, ajar-ajari Ham sidea Bapa, ase boi sidea mandalankon aha pe na talup sesuai hubani harosuh ni uhurmu Bapa. Martonggo ma hanami Bapa, hubani jemaat nami, ai ma Bapa Asbon Simanjuntak, pakon Bapa Sintua Irwin Sinaga, na lagi pemulihan Bapa i rumah Bapa. Holong ateimu Bapa, sai pamalum Ham ma naborit ni sidea, bere Ham pemulihan na humbamu, bere Ham semangat pakon kekuatan na humbamu Bapa. Pasu-pasu Ham obat, sonai homa sipanganon pakon siinuman, ase boi sidea kembali maraktivitas, boi sidea i tongah-tongah jemaatmu rup pakon hanami Bapa. Tarima kasih ma ihatahon hanami Bapa, buei ope Bapa doa-doa pangapiton nami hubamu. I atas ai Bapa, ampuni segala dosa pakon palanggaran nami, ase talup hanami i lobei-lobeimu. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo pakon martarima kasih. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goranmu, marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hatamu ibagas goluh nami. Sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Tonduymu na pansing ma marianan bannami, ase pargogohi hanami laho patandahon tanda-tanda ni harajaonmu, pakon pasaudhon harosuh ni uhurmu i tanoh on. Marhitei panggarusion ampa pangabak na talup i lobeimu. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami ase lambin mangidah, mananda jala mambotoh, na pitah Ham do harohan ni hagoluhan nami. Ase ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakmu, na dob bineremu pakon na sihol bereonmu ope bennami. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasoman nami, songon pangkaholongimu bennami. Ase na madear be hanami ibagas si na jahat, lang marsunggil, lang mardongdong, lang marmalas ni uhur hanami hubani hasoman. Pargogohi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi Ham, jala mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho malimbangi dosa pakon siding sibolis. Ase monang hanami mangimbangi pangagou in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 411, ayat 1 das hubani ayat 2. hita ma tingting ni kuriatta. Horas ma hubani hita haganup. Tingtingta ibagas na laho sihol sipamasaon ibani na saminggu on, na parlobei hari Minggu tanggal 19 Januari, dob salose ibadah Minggu, ilaksanahkon do pemberian materi hubani kelas sidi, ai ma ilayani Inang PW Lesnaria boru Damanik. Na paduahon, dob salose ibadah Minggu 19 Januari 2025, iadongkon do sidang majelis laporan pertanggungjawaban seksi inang, seksi bapak, sekolah minggu, seksi na maposo, dan non kategorial. Na patoluhon, sermon lokal Majelis GKPS Harapan Indah, iadongkon bani hari Rabu 22 Januari 2025 pukul 19 ATP jam 7 malam, na manjabui Inang Sintua Betnami boru Munte. Na paopatkon, ibadah acara tardidi baptis anak keluarga Bapak Doni Sijabat, Inang boru Aritonang, anak keluarga Bapak Arion Saragi, Inang boru Sitopu, anak keluarga Bapak Berantas Hutauruk, Inang boru Damanik, na iadongkon bani hari Minggu 16 Februari 2025. Apabila masih ada anggota keluarga yang ingin ikut bergabung, boleh menghubungi pimpinan majelis jemaat. Na palimahon, kalender periodisasi tahun 2025. Na parlobei tanggal 19, sidang majelis jemaat, materi laporan pertanggungjawaban tahun 2024, pelaksana majelis, tempat ruang ibadah. Na paduahon, tanggal 26 bulan 1 2025, sidang jemaat, laporan pertanggungjawaban tahun 2024, pelaksana seluruh jemaat, tempat ruang ibadah. Na patoluhon, tanggal 2 bulan 2 2025, sidang majelis jemaat, materi periodisasi PMJ, pelaksana pengurus resort, tempat ruang ibadah, keterangan pemilihan PMJ. Na paopatkon, tanggal 9 bulan 2 2025, pelantikan PMJ na baru, materi PMJ periode 2025 das hubani 2030. Pelaksana pengurus resort, tempat ruang ibadah, keterangan saat ibadah Minggu. Na paonomkon, selamat ulang tahun ma hubani anggota jemaat na berulang tahun na saminggu on, Pemudi Priscilla Natania boru Damanik, tanggal 13 Januari. Atap adong hita na lape tartulis i buletin tingting, ihatahon hanami selamat ulang tahun ma hubani nasiam. Na papituhon, hubani hita kuria na mamesan susuk kara pakon kalender merek GKPS, boi ma menghubungi Inang Samas Romaida dalam penerimaan kalender pakon susuk kara, sonai homa pembayaranni. Na martugas bani tanggal 26 Januari 2025, ambilan Bapak Pendeta Richard Siboro, paragenda Sintua Ferry Nelson Sinaga, doding Inang Sintua Rosliati boru Parapat, tingting Sintua Romanson Purba, panggalang sada Siamas Janerson Damanik, panggalang dua Siamas Asriani boru Purba Silangit. Pemerhati Sintua Betnami boru Munte. Parmusik Kantoria, singer sada dua tolu Kantoria, model ibadah model A, kesaksian pujian pimpinan majelis, multimedia Marcel Andreas Della, sekolah minggu kelas kecil, guru sekolah minggu, guru sekolah minggu, kelas besar, guru sekolah minggu, guru sekolah minggu. Sonari masuk ma hita hubani laporan keuangan. Subtotal pemasukan na ibagas na saminggu on 25.821.000 rupiah. Subtotal pengeluaran saminggu on 22.769.500. Total pemasukan minggu saminggu on 3.051.500. Saldo awal minggu sebelumnya 2.673.734 rupiah. Saldo akhir das hubani sadari on bahatni 5.725.234 rupiah. Pengeluaran sementara sinode pakon resort akhir bulan bahatni 4.979.500. Perkiraan saldo kuria akhir bulan 745.734 rupiah. Keuangan panitia pembangunan, total pemasukan minggu 4 juta, total pengeluaran minggu 302.000, saldo minggu sebelumnya 27.712.716 rupiah. Saldo akhir 31.410.716 rupiah. Sisa pinjaman jemaat 510 juta rupiah. Na masuk bani minggu sadari on 19 Januari 2025, persembahan bulanan humbani keluarga Sintua Ricardo Purba 100.000, na maposo Aldo Purba 50.000, keluarga Sintua Detin Simaringga 100.000, keluarga Samas Hamsar Munte, Juli das hubani Desember 2025 600.000. Keluarga Bapak John Berry Purba 100.000. BNU untuk kas kuria, humbani keluarga Sintua Ricardo Purba 200, humbani keluarga Laban Purba 200.000. BNU untuk kas pembangunan, humbani keluarga Bapak Laban Purba 400.000. Ijalo do sisa saldo hun panitia Natal 2024, untuk kas kuria 412.000 rupiah, untuk kas bapa 250.000 rupiah, untuk kas inang 250.000 rupiah, untuk kas na maposo 150.000 rupiah, untuk kas sekolah minggu 150.000 rupiah. Total haganupan na masuk ibagas sadari on ai ma 2.962.000 rupiah. Na marminggu sadari on bahatni bapa 30 halak, inang 37, na maposo 27, sikola minggu 21 halak. Tupu ma haganupan 115 halak. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma Tuhan, hatahonon nami hu Bamu. Halani holong-Mu Tuhan, halani dear layak-Mu, totap dope hanami ijagai Ham das hubani pertengahan ni ibadah nami on Tuhan. Sai marpasu-pasu ma Ham Bapa di haganupan kegiatan-kegiatan na laho sihol sipamasaon nami ibani kuria GKPS Harapan Indah on Tuhan, ase tarmulia ma goran-Mu. Sonai homa Tuhan ibani parduitan, Tuhan yang memberkati setiap kami jemaat kuria GKPS Harapan Indah ini, agar bisa menjadi berkat ibani kuria GKPS Harapan Indah ini Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, on ma tonggonami, sai harosuhMu ma na saut ibani haganup permohonannami on Bapa. Tarpuji ma Ham Tuhan Yesus. Haleluya, amen. Mandoding ma hita. Paima itangar hita ambilan na laho ipadas inang penginjil wanita Lesnaria Damanik. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 17 ayat 1 das hubani, iulangi hanami, ayat 2 das hubani ayat 3. Martonggo ma hita. Sonai ma Tuhan, pamujion nami Bamu. Tenger uhur nami, marsangap Ham, marmulia goranMu, tarpasu-pasu hanami kuriaMu, na manombah Ham. Ijalo hanami ma panorangon hataMu Bapa, na gabe pargogoh bannami, laho manoruskon goluh lahoan nami. Ibagas goranMu na mapansing in, Ham Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Horas ma hubanta ganupan Bapa Inang. Selamat hari Minggu ma tene. Ya, dear hata ni Tuhanta banta, laho manggoki semangat malas ni uhurta, tarima kasihta bani Tuhan, tartulis bani Jesaya pasal 62, dimulai dari ayat 1 sampai dengan ayat 5. Yesaya pasal 62 ayat 1 sampai dengan ayat yang kelima. Basa hita Bapa Inang ibagas na marresponsoria tene. Ayat 1. Oleh karena Sion, aku tidak dapat berdiam diri. Dan oleh karena Jerusalem, aku tidak akan tinggal tenang. Sampai kebenarannya bersinar seperti cahaya dan keselamatannya menyala seperti suluh. Engkau akan menjadi mahkota keagungan di tangan Tuhan dan serban kerajaan di tangan Allahmu. Sebab seperti seorang muda belia menjadi suami seorang anak dara, demikianlah dia Yang membangun engkau akan menjadi suamimu, dan seperti girang hatinya seorang mempelai melihat pengantin perempuan, demikianlah Allahmu akan girang atas hati atasmu. Demikian pembacaan firman Tuhan. Bapa inang hita haganupan, kalau kita kembali flashback ke belakang, ke tahun 2024, di tahun-tahun yang lalu, mungkin kita bisa mengingat di saat kita memohon di dalam doa-doa kita. Terkadang, Bapa Inang, jawaban daripada doa kita sepertinya jauh dari yang kita harapkan, kan begitu? Iya. Boi do istilah ni hata Simalungun, ra do suhar-suhar ni tonggonta ai do na roh. Tidak seperti apa yang kita harapkan. Kita doakan supaya sakit penyakit sembuh, ternyata tidak sembuh, bahkan justru semakin parah. Kita doakan bagaimana supaya kehidupan perekonomian kita membaik, tetapi sebaliknya semakin terpuruk. Dan banyak lagi yang bisa kita hadapi dalam perjalanan hidup kita yang lalu, Bapa Inang. Banyak pergumulan-pergumulan yang mungkin lebih parah lagi dari sakit penyakit yang kita alami. Boi do sonai kan, Bapa Inang, terjadi. Kita berdoa, tapi justru jauh dari doa kita itu yang menjadi jawabannya. Bapa Inang hita haganupan. Demikianlah umat Israel. Setelah mereka kembali dari tawanan di Babel, mereka tiba di Yerusalem, mereka bukannya langsung mendapatkan apa yang mereka harapkan. Bahkan mereka mengalami penderitaan lebih seperti yang mereka rasakan dalam masa 70 tahun di Babel. Itu sebabnya mereka sempat mengatakan, "Lebih baik kami kembali ke sana. Lebih baik kami tertawan lagi di Mesir, di Babel. Di sana enak, kalaupun harus menjadi buruh, menjadi budak. Tapi kami tidak kurang sesuatu apa pun. Tapi setelah kami nyampe di sini, di Jerusalem ini, di Sion ini, apa yang kami temukan? Kami tidak lagi melihat rumah kami yang dulu. Kami tidak lagi melihat bait suci tempat kami beribadah seperti dulu. Yang ada hanya puing-puing, kehancuran. Tembok-tembok Yerusalem sudah pada hancur." Mereka menderita, Bapa Inang. Kadang memang kita berpikir, untuk apa kembali umat Israel ke Jerusalem? Mereka terus berdoa, terus merintih, menjerit, berseru, dan memang mereka didengarkan. Mereka dibawa kembali ke Jerusalem. Tapi setibanya di sana, justru seperti apa yang mereka harapkan, tidak dalam realitanya. Kan nai do. Anggo sonai mangaha mulak. Ra hinan ma tongon torus i Babel ai. Oleh karena itu, Bapa Inang hita haganupan, anak-anak kami na maposo, apa yang mereka alami selama di Babel, dianiaya, ditindas, dan mereka semakin terpuruk. Mereka memohon kepada Tuhan supaya dikembalikan ke tanah air mereka, ke kampung halaman mereka, dan itu ternyata didengarkan Tuhan. Tetapi kita melihat di sini, memang setelah Raja Kores membuka hatinya, memberikan waktu kesempatan kembali kepada umat Israel, kembali ke Jerusalem, tetapi ternyata apa yang mereka pikirkan, apa yang mereka harapkan, itu jauh dari apa yang sesungguhnya terjadi di hadapan mereka. Dan nyata mereka mengalaminya, Bapa Inang. Oleh karena itu, mulailah mereka meragukan kembali. Ai benarkah Tuhan itu mengasihi? Benarkah Tuhan itu ingat pada janjinya? Kan sonai do. Anggo Tuhan marjanji, "Aku akan menyertaimu, aku akan membawa engkau pulang ke kampung halamanmu." Dan dibawa, ternyata begitu-begitu saja. Bahkan justru mereka sangat terpuruk. Bahkan keadaan mereka seperti dikatakan dalam teks kita ini, yang ditinggalkan suami. Artinya, negeri itu sunyi sepi. Negeri itu gersang. Negeri itu tidak ada kegirangan. Iya. Kan nai do, santabi. Anggo hubani sada puang-puang na itadingkon pargotongni kan? Iya. Anggo nini istilahni do ma ponggolan ulu nini. Naha ma ponggolan ulu? Berarti tidak ada lagi kesempurnaan. Kalaupun nyatanya memang, ya, dia bisa hidup karena Tuhan yang menyertai dia. Tapi secara nyata kita melihat betapa sunyi sepinya, betapa gersangnya kehidupan yang tanpa seorang suami. Nai ma ibayangkon kehidupan umat Israel setelah mereka tiba di Jerusalem, ternyata kenyataan yang mereka hadapi di luar daripada apa yang mereka harapkan. Oleh karena itu, Bapa Inang, Allah hadir lewat Yesaya bahwa mereka harus memiliki pengharapan lagi. Oh, ini anakku, juak-juakku, kuriakku, nini Tuhan. Tuhan ada janjinya. Apa janjinya? Tadi dibacakan dalam teks kita ini, dikatakan, "Oleh karena Sion, aku tidak tinggal diam. Oleh karena Yerusalem, aku tidak akan tinggal tenang. Karena aku sudah punya janji kepada umatku. Aku tidak hanya menyertai, tetapi aku juga memelihara, tetapi aku juga memberkati, mencukupkan apa yang mereka butuhkan." Untuk apa? Seperti topik kita mengatakan, supaya bangsa-bangsa yang lain yang belum mengenal Allah akan melihat kebenaran dan kemuliaan Allah. Kenapa bangsa-bangsa bisa melihat kebenaran dan kemuliaan Allah, Bapa Inang? Karena hari ini kan bagi kita Minggu Epipanias. Minggu kedua setelah Allah patalarhon hadirionni, menyatakan dirinya, menyatakan cinta kasihnya kepada umatnya lewat Yesus Kristus. Jadi kebenaran kemuliaan Allah tidak pernah tersembunyi. Semua yang tersembunyi di hadapan umatnya akan disingkirkan oleh Allah. Itu sebabnya Allah mengatakan kebenaran dan kemuliaannya. Dan itu harus dilihat oleh semua bangsa. Dan sampai saat ini kita telah berepipanias, Bapa Inang. Jadi teks khotbah kita hari ini, Bapa Inang, ini menggambarkan kasih dan pemulihan Allah kepada umatnya. Seperti seorang pengantin pria yang bersukacita akan kehadiran pengantin perempuannya. Jadi ini bukan karena umat Israel itu bangsa pilihan, laang. Bukan karena umat Israel itu bangsa yang besar, tidak, Bapa Inang. Tetapi karena ada janji Allah. Janji kepada umatnya. Israel menjadi simbol akan janji dan kesetiaan Allah yang kekal. Maka Allah tidak akan diam. Kalaupun banyak pergumulan, kalaupun banyak masalah yang ditemukan oleh umatnya, Allah tidak akan tinggal tenang sampai umatnya ditemukan kembali dan dipulihkan. Jadi on ma nubuatan ni Naibata lewat Yesaya on. Bahkan lebih dari sekedar nubuatan tene, Bapa Inang, karena itu sudah digenapi di dalam penebusan Yesus Kristus. Artinya pulih hubungan umat kepada Allah. Dear ma parsaoran ni jolma pakon Naibata. Jadi perwujudan idop ni uhur ni Naibata, holong ni atei ni Naibata, ai ma marhiteihon ni pengorbanan Jesus. Jadi domma ipatalar on hubanta, Bapa Inang. Sonaha ase kuria in, gereja in, ipersiapkon tene. Ya, ipersiapkon laho mangidah habanggalon ni Naibata. Jadi sadari on pe kan domma talar ai sasintongni marhiteihon ni pelantikan pengurus seksi bapa pakon pengurus seksi inang. Mase talar idop ni uhur ni Naibata? Begitulah Allah mau menyatakan kemuliaannya, kebenarannya. Siapa saja bisa dipakai oleh Tuhan. Ai do ase dong istilah marperiode. Ia, anggo lang marperiode, ai das saholi ganupan, kan? Ai ma torus, tidak seperti itu. Iya. Allah memakai setiap siapa saja. Marganti. Anggo marganti istilahni lang adong na monang, lang adong na kalah ijai. Tapi ase adong do penyegaran, supaya semua juga merasakan panggilan Tuhan. Nah, di dalam itu, siapa yang dipilih dan terpanggil pada waktunya harus menyatakan kebenaran dan kemuliaan Allah. On ma horja nasiam, na domma ilantik nokkan ai, Bapa Inang. Lang na sodap da horja ni Tuhan on. Ya, lang na murah. Songon topikta, maningon ipatalar nasiam do hasintongan ni Naibata, hamuliaon ni Naibata. Lewat kegiatan bapa pakon inang i kuria on. Iya. Anggo nokkan ai, au malas do uhurhu, apalagi seksi bapa, masa-masa muda dope nasiam ganupan ai. I toruh ni 40 dope ganupan nasiam ai. Artinya eksis tumang tene. Iya. Iya. Jadi, maningon songon kawak ai do nasiam, burung rajawali do nasiam, yang harus terbang cepat. Anggo nini istilah zaman sonari on, gercep ma nasiam. Nah, gerak cepat. Iya. Ini sekarang karena ya tekanan ni khotbah on supaya kebenaran Allah, kemuliaan Allah itu dilihat oleh bangsa-bangsa lain. Dilihat oleh semua orang. Bagaimana seorang seksi bapa, seksi inang menyatakan itu? Tontu pelayanan nasiam maningon iperbaharui. Iya. Maningon do gercep. Ulang mabiar. Ai Tuhan do na mangkasomani. Itaruhkon Naibata, dihantar oleh Tuhan umat Israel ke Jerusalem, itu menandakan seksi bapa dan seksi inang dalam kepengurusan. Dalam kepengurusan da, tanda petik. Ulang holi adong nasiam homa mangkatahon, adong do istilah ketua, wakil ketua, sekretaris. Itu hanya, ya, dalam pelaksanaan tugas. Anggo lang dos do ganup nasiam ai. Goranni pe tim. Jadi anggo tim bersama-sama do kan ai do. Iya. Kerja sama do, lang sama kerja. Jadi ulang holi salah mangarusi nasiam seksi inang pakon seksi bapa. Au do ketua, au do ketua, nini kan. Halani ai, au pitah mangatur ma, huhatahon ma on, huhatahon ma on, tidak. Kerja sama, bukan sama kerja. Jadi mari perbaiki apa yang tidak baik. Nah, mungkin holi boi terbentur nasiam. Ingat bahwa firman Tuhan dasarnya. Landasan nasiam menjadi parhorja, menjadi hamba Tuhan, menjadi orang-orang yang terpanggil adalah mau menyatakan kebenaran kemuliaan Allah, lang kemuliaan pribadi. Ya, ulang adong hita na manganggap ini pekerjaan pribadi, tidak. Ini jabatan, tidak. Ini pelayanan. Anggo pelayanan, Bapa Inang, pengorbanan. Iya. Anggo domma igoran pengorbanan, ya lang adong beda mamikirhon diri sandiri be ijai. Kan ai do nini Jesus ai. Irikkon ma au, ikutlah aku. Siapa yang mengikut aku, dia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya. Ikutlah aku. Iparnalang dirinta. Borat do silang on da, Bapa Inang. Borat. Iya. Ase ulang nasiam holi tarsonggot. Apalagi poso-poso dope nasiam. Iya. Nini uhurta, ah, sodap ma jadi parhorja on, jadi seksi bapa on. Boi ma holi baen program, mardalani ma sali 3 bulan. Harus sali sabulan, Bapa Inang. Dear, tapi ingat, pokok utama adalah pelayanan untuk Kristus. Bukan untuk pribadi. Iya. Dob konsi ai, mari, kalau dikatakan tim bekerja sama, ya age katua boi do manungkun hubani wakil sekretaris. Iya, ulang homa mintor paima-ima ham isungkun wakil sekretaris ai, ham ketua. Jangan seperti itu. Ketua pun bisa bertanya. Karena apa tujuannya tadi? Mau menyatakan kebenaran kemuliaan Kristus. Jadi nggak ada istilah, au maningon sitangihonon. Lang. Tapi mari bertanya, naha ninta, bagaimana menurut kita? Aku punya ide seperti ini. Aku punya program seperti ini. Mari sampaikan. Baru sama-sama menggodok. Ase jumpah hasilni bahwa kita adalah satu tim. Nah, pasti Bapa Inang banyak pergumulan, banyak tantangan. Ulang holi songon umat Israel ai. Inda pe das ku Jerusalem. Oi, masa begini? Di mana kami menyembah? Rumah kami juga tidak ada lagi. Bait Allah juga tidak ada lagi. Roh ma nini seksi bapa, seksi inang on. Yo, sonon do laporan ni pengurus na lama ai. Naha ma holi horjaononku. Ah, borat ni on. Indo pe ijalo SK, indo pe ijalo program, mamintor mundur hita, lang bangku. Borat do hape horja in. Hati-hati Bapa Inang. Jangan ini yang berpikir, tapi hati dan iman pengharapan kita. Ai do ase ontang hita torus Tuhanta. Bere hita uhurta hubani Tuhan. Supaya Tuhan yang memberi hikmat hubanta haganupan. Halani ai hita haganupan, ase marhitehon teksta on pe homa, kita juga bisa mengalami seperti yang dialami umat Israel. Kita bisa melewati tahun 2024, Bapa Inang, itu melalui iman kita yang mengatakan bahwa Dialah yang menyertai kita. Amin, Bapa Inang. Das hita bani panorang sadari on, 19 ari ma hita mandalani tahun 2025 on adalah karena penyertaan Tuhan, karena perlindungan Tuhan. Dan ketika kita masuk di tahun ini, begitu kita menginjakkan kaki di tahun ini, mungkin kita juga sudah diperhadapkan dengan kesulitan. Sudah diperhadapkan dengan pergumulan. Lalu bagaimana sikap kita? Lang mengeluh, ulang songon Israel ai. Beginikah janji Tuhan yang mengatakan menyertai, menibakan kami di Jerusalem? Tetapi yang kami lihat adalah puing-puing kehancuran, bait suci yang sudah hancur, rumah-rumah kami yang dulu juga tidak ada lagi. Bagaimana? Ulang das sonai, Bapa Inang. Dan dipastikan dan dimungkinkan, mungkin sebagai pengurus na baru, ketika menerima tugas ini, sudah mungkin mengalirkan air mata. Mungkin juga Bapa Inang seperti umat Israel, sudah menghadapi banyak tantangan, sudah menghadapi banyak pergumulan. Bisa-bisa banyak na manosak goluhta ge. Lape ipungkah dope horja, domma buei na manosak goluhta. Ingat Bapa Inang, bagaimana kita bisa melewati tahun 2024? Dan mungkin juga banyak hal yang menjadi pertanyaan bagi kita. Tapi ingatlah bahwa apa saja boleh Tuhan pakai untuk memenangkan kita, untuk meyakinkan kita sebagai umat yang Dia kasihi. Maka ketika Allah menyatakan kasih-Nya, janji-Nya kepada kita, janji-Nya adalah menyertai kita sepanjang zaman. Maka yakinkan hidup kita ini untuk melangkah lebih berharap lagi kepada Tuhan. Dikatakan, "Aku tidak akan tinggal diam. Aku tidak akan tinggal tenang." Karena apa? Karena Tuhan yang tahu apa pun, bagaimanapun kondisi yang akan kita hadapi dalam kehidupan ini. Jadi Allah di sini adalah Allah yang selalu mengingat janji-Nya. Allah yang selalu memberi kita sukacita. Maka hargai hidup yang diberikan ini. Hargai tohonan ai. Hargai tugas, Bapa Inang. Hargai kepengurusan itu. Kalau Tuhan percayakan, itu artinya Tuhan masih menghargai kita di hadapan-Nya. Oleh karena itu, mari hargai. Dengan bagaimana, Bapa Inang? Setialah melakukan tugas kita. Ya, ulang holi da 5 tahun gabe kepengurusan, boi etong jari ge piga hali hadir makoseihon horja i tongah-tongah ni seksi bapa pakon seksi inang. Tapi teruslah. Karena Allah akan menggantikan segala sesuatu. Allah akan menggantikan apa yang sudah rusak itu menjadi bagus. Puing-puing kehancuran tembok Yerusalem, bait suci, dan rumah-rumah umat pada waktu itu, Allah akan memberkatinya, sehingga kehidupan mereka kembali bersinar dan bersukacita. Halani ai, Bapa Inang, horjanta sonari aha? Ai ma torus martonggo. Terus berserah kepada Tuhan. Jangan takut. Orang yang takut itu sebenarnya orang yang, ya, kurang-kurang yakin itu. Iya. Ra do sonai. Memang kita harus yakini kita selalu terbatas. Tapi di dalam mengerjakan pekerjaan Tuhan, lang porlu mabiar, Bapa Inang. Horjahon hita ma satuk ni gogohta dengan takut akan Tuhan. Dan kuncinya adalah mari dengan pekerjaan itu nama Tuhan yang kita tampilkan, bukan kita. Marsangap Tuhan bani horjanta. Ase topikta on jenges tumang, na maningon homa irenungkon hita. Age secara jemaat, age secara parhorja. Mari kita mengutamakan, menampilkan, mengedepankan kebenaran dan kemuliaan Tuhan. Supaya semua orang bisa melihat lewat sikap hidup kita. Nai ma jengesni, nai ma dearni, nai ma holong ni Tuhan hubanta, Bapa Inang. Hargahon hita ma on. Tanda ni na domma itobus kita. Dan perubahan nama yang diberikan kepada umat Israel itu adalah simbol bahwa Allah senantiasa menganugerahkan idop ni uhurni hubanta tene. Jadi perubahan nama itu menjadi keagungan di tangan Allah, menjadi keagungan dalam kerajaan Allah, itu tidak sekedar identitas, Bapa Inang, tapi itu sebuah anugerah, pemberian. Jadi maningon marubah ma homa hita marhitehon ni goran on. Domma itobus Naibata marhite Jesus, mari Bapa Inang, hargahon hita ma panobuson ai. Taridah ma holong marsihaholongan, taridah ma mangurupi satu dengan yang lain, taridah ma melengkapi satu dengan yang lain, taridah ma hasintongan pakon hamuliaon ni Kristus i tongah-tongah ni goluhta. Andohar marsangap Tuhanta, age marhitehon ni horjanta, goluhta, ibadahta siganup ari. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani hataMu yang sudah menguatkan kami dalam minggu kedua setelah Epipanias, setelah Tuhan menyatakan cinta kasih-Mu kepada kami. Kami bersyukur Bapa, kalau hari ini kami juga adalah orang-orang yang diberkati. Tarima kasih Tuhan, bani idop ni uhurMu, ase urupi pargogoi Ham hanami haganupan. Secara khusus Tuhan, bani kepengurusan seksi bapa, seksi inang na baru ilantik bani periode 2025-2030. Pake Ham sidea Bapa, sada baik Ham sidea, ibagas toruh ni uhur ma sidea mangkorjahon horjani, marhabiaran hu Bamu ma sidea, supaya mereka tetap mengedepankan kebenaran dan kemuliaan Kristus di tengah-tengah jemaat ini. Terima kasih Tuhan, kami serahkan kehidupan mereka ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Kami percaya di saat mereka takut, di saat mereka cemas, di saat mereka khawatir, ada Tuhan yang menguatkan, menghiburkan mereka, dan berkati setiap mereka. Terima kasih Tuhan Yesus, kami juga serahkan keluarga mereka ke dalam tangan-Mu. Biarlah keluarga mereka juga menopang tugas tanggung jawab mereka, supaya mereka bersama-sama memuliakan Tuhan. Tarima kasih Tuhan, buei do sipangindoan nami Bamu, domma ipadas hanami marhitei tonggo sapaat nami. Kami juga mau memohon kepada Tuhan, biarlah kehendak-Mu yang jadi atas segala sesuatu yang kami mohonkan. Kami meminta kepada Tuhan secara khusus Bapa, buat anak kami Jire Simaringga dan juga Andreas Munte, dalam keistimewaan Tuhan yang Engkau hadirkan dalam keluarga yang kami kasihi, biarlah mereka juga semakin bersyukur, bersukacita kepada Tuhan. Ingatkan mereka Bapa, dalam keadaan yang bagaimanapun, Tuhan boleh hadir, Tuhan boleh termulia, dan Tuhan boleh memberkati mereka. Kami serahkan kehidupan anak kami Jire dan Andreas, biarlah mereka juga senantiasa menjadi kesaksian hidup di tengah-tengah keluarga dan jemaat-Mu. Terima kasih Tuhan Yesus, kami juga berdoa secara khusus Bapa untuk anak kami Valdo Purba, di mana pada hari Kamis yang akan datang akan menjalani tindakan operasi mata, yaitu oleh Bapak Dokter Waldensius Girsang. Tuhan Yesus, biarlah Engkau yang bekerja dalam tindakan operasi ini. Biarlah Engkau juga yang mengkuduskan tangan para dokter perawat, alat-alat yang dipakai, supaya itu boleh memberikan pemulihan kesembuhan buat Valdo dan dia kembali sehat dan boleh dengan normal kembali melihat sebagaimana mestinya. Dan kami percaya Tuhan, Valdo tidak akan takut, tetapi karena penyertaan Tuhan, karena janji Tuhan, semua boleh berjalan dengan baik. Itu harapan kami, Tuhan. Dan buat orang tua kami, Bapak Porhanger dan Inang, biarlah mereka juga semakin berserah kepada-Mu saja dan tetap berharap tangan Tuhan yang akan memberikan pemulihan kepada Paldo. Kami serahkan waktu tindakan operasi pada hari Kamis yang akan datang hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, bani haganupan kuria-Mu, na maposo, niombah nami remaja sekolah minggu, orang tua nami lansia, Inang Naomi, haganupan hanami, Tuhan, na hadir on. Kami merasa bersyukur kalau Tuhan senantiasa menyertai setiap kami. Ampuni kami akan dosa-dosa kami, Tuhan, supaya kami layak di hadapan-Mu. Di dalam Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tartulis bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, Roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pargogoh na so tarimbang, harohan ni pasu-pasu, puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani ipatalar Ham do holongMu na banggal in, marhitei Jesus Kristus AnakMu in. Tonduy Napansing ma paliharhon uhurnami, ase torang ididah hanami sinondang na hun Bamu. Hasomani janah pargogohi Ham ma hanami haganup pagori ni kuriaMu, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur mangkagoluhkon janah mangambilankon hataMu. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggonami, marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubanta, janah maidop ma uhurNi mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubanta, janah ipasorap ma dameiNi bani tonduyta be. Amen. Hundul ma kuria. Horas ma hubanta haganupan. Ya, tarima kasih domma dear mardalan ibadahta sadari on. Sai marsangap goran ni Tuhan, dapotan pasu-pasu hita ganupan. Ase hubani nasiam pengurus na baru, bapa pakon inang, boi ma aturhon nasiam serah terima pasal laporan keuangan pakon haganupan na porlu hujai. Ase sadari on boi iserah terimahon nasiam, sonai hubani pengurus na lama, boi ma iserah terimahon hubani pengurus na baru. Baru na paduahon hubani ketua inang pakon bapa, iundang hanami homa sadari on dihut sermon majelis i kuriata on. Jadi sidang majelis ya, sidang majelis i kuria on. Ase boi holi idah nasiam sonai do tongon anggo majelis marsidang. Boi na boi isahap hita. Baru haganupan hita majelis, ase ulang mulak marapat majelis ma hita sadari on, domu hubani laporanta, hubani kuriata bani minggu na roh. Jadi sonai ma, janah terakhir sahali selamat hubani nasiam pengurus bapa na baru, sonai age pengurus inang tene. Selamat bertugas, porsaya nasiam haganupan kuria mendukung. Jadi ase sipartugas maju hu lobei, sonai age pengurus bapa pakon inang na baru, maju ma hita hu lobei, ase isalam kuria hita domu hubani malas ni uhurta tene. Terima kasih ma.